Morning ndine Jack. Ndiye video hii yeti nkhani hii ndikumalakwitsa dzina la mayiyu ndi Keyana. Ine ndumangu khali oneo li Kenaya koma si Kenaya ayi. Nde khululukani pa Kenaya apo ndi Keyana. Nde pena mukamva kuti Kenaya pena kumva Keyana munthu wake ndi mmodzi yemweyo. Nde tatengani chakumwa ngati chodyera chilipo kwirani chodyeracho. TNTJeze. Uyu ndi Keyana Burns. Muchaka cha 2021 anaindi zaka 44. Keyana anali mtsikana olimbikira. Anali pa banja ndi ana koma banja lake linatha anapanga divorce. Ali mtsikana anali olimbikira kwambiri. Anapanga skulu yake za cosmetics, za cosmetology. Atamaliza anatsegula saluni yake. Anamba nkupanga ma training chani. Kenako anatsegula saluni yake. Dzina lake amaitchula kuti Critique Designs. Inali saluni yopambana kwambiri eti ku United States of America. Nendi city yonena kuti ya 2020 ndikale. Saluni yake inali yopambana mpaka anatsegula ina. Anali masaluni awiri. Masaluni amphamvu kwambiri. Anali anthu ake amamugwirira ntchito pamenemo. Anali olimbikira. Iyeyo samazitha kwa basa. Amadziwa socheza ndi anthu. Nde kucheza ndi anthu pacha kumathaso obweresa ma customers kwambiri, especially ntchito zake zitizo, ntchito zake zimene zizi za manja za kukongolesa nazo. Nde Keyana amapitiriza success yake nkumangutani kumangokulirabe. Bambo uyu dzina lake ndi Ronell Burns. Ronell chaka cha 2021 anaindi zaka 46. Ronell analochenjeresa, odziwa uyankhula kwambiri, koma amalimbikira business, koma business samaita. Amataka pesa ntchito amachosedwa samakhazikika pa ntchitoyi. Business ina iliyonse sizimatheka ayi. Kaya bwanji amakani ma plan ambirimbiri koma kaya samapanga bwinobwino ma plan ake ukaya simatani zimangomujera ndalama zonse zimakanika. Kenako anamba ma business omapanga scam anthu. Kumayesera kuti azipanga ndalama through kuchita scam anthu. Nde anali ndi mkazi nthawi yake anasiyana naye. Atasiyana ndi ameneyo anapeza kuti anali ndi scheme inanso amafuna kumuchita scam mzimayi wina wake kuti anali ndi ndalama anayika business kake. Zinamukanika kumpanga scam mzimayi ameneyo koma sanasiye kucheza naye. Mangocheza naye mpaka anapezeka kuti yani anayamba chibwezi. Adamba chibwezi anakwatirana mpaka anaberekerana ana. Anaberekerana na awiri ndi mkazi uja. Sizinatenge nthawi yayitali anapezeka kuti pagwa mpungwepungwe. Mpaka akapezeka ku TV show ina yake amati Divorce Court ya ku USA. Akulalatizana pamenepo pakutukwanizana ndi mkaziyo. Ronell amanena kuti ya mkazi yuyu andipanga cheat. She was telling me when we got back home, I have a 7-year-old daughter that's not with her, that live with her. But she was telling me to find a babysitter for my 7-year-old daughter. I'm like, what we need a babysitter? You're a stay-at-home mom in my head. But I'm like, okay, maybe she want to get out with the girls or whatever. When I read this Facebook, she trying to get me to get a babysitter so she can go over some guy's house. And when I read all this, I'm like, what's going on? She's like, oh, I'm just going over. Pamene mkazi uja amanena kuti no, akunama, undipanga cheat ndi yeyu. Ronell ndipo wandijera ndalama zanga zonse. Wandisautsa anandipeza ndili ndi business ndi ndalama koma panopo ndinasauka. Ali ndi chibwezi pamene alipo. After pamenepo anthu aja anachita divorce. Nde pali mphekesera kunena kuti nthawi yomwe mkaziyo wakale amanena kuti akundichita cheat. Amatanthauza kuti amampanga cheat ndi Kanaya uja. Nde anapezeka kuti anapitiriza chibwezi yake ndi Kanaya uja. Kenako sipanatenge nthawi anapanga ukwati ndi Kanaya uja. Nde Kanaya pachadati anali ndi business ya mphamvu kwambiri. Pamene Ronell anali ma business oti uchita register. Anali ndi business inayogulitsa insurance chani. Koma anali ma business papepala chabe samagwira ntchito ina iliyonse ndipo samapanga produce drama iliyonse. Amangokhala yakuyesera kuti azichita scam anthu koma sizimayenda. Anthu awiriwa amakonda social media kopsa. Chikwati chawo chinali chikwati, it was the wedding of the year. Kunali chikwati chobeba, chikwati cha laudi, palipose pa social media, kaya pati, kuti koma anthu apanga ukwati. Anthu anali otchuka chauti koma ya, anthu pawakapo. Oni kuti anthu andalama kwambiri, anthu zikwachitira bwino. Akamapoza pa Facebook paja, kaya ndi pa Instagram paja, pa YouTube, 2020 anthu ochita bwino kwa basa. Aliyense nkumasirira kuti koma ya. Banja ilili zikuyenda. After chikwati chawo anaberekera naso ana. Nde anawo onse pamodzi anali 8. Fankaziyo Kanaya anali ndi yake, Ronell anali ndi yake, iwo aso anaberekera naso ana. Nde social media ano sopano anali pawakapo
ija yonena kuti chilichonse chomwe akupangacho chili pa social media. Kaya agula galimoto ya nyuwani akuiponya pamene pajapa, anaponya chigalimoto china chake chi Maserati, mkaziyo Kanaya akunena kuti atalemba pamene pajapa kuti oh my god amuna anga andigulira Maserati kujambula nkati chane anthu, koma ye I tap into your blessing, ndino anthu odalitsika, anthu osiriritsa, zovala zomwe amavala pamene podzodulitsitsa ma designer, kumajambula buti chaita dzadza ma designers, mabagi, machani, zinzozo chiro tikomatu anthu ndezi kutani, anthu wako mazi kuyenda, anthu nkumapempherera kuti ambuye ife mutangotipasa banja ngatiro, ambuye mutangotipasa zinthu zomwe ali nazo daily anthu kuunika kuti koma anthu ndi akutani, anthu ndi akunjoya. Kenako anthu achana zapezeka kuti akuti akusamuka, anthu nkumata kuti akusamuka, asamuka bwanji ma business amphamvu awiri, chifukwa ma business awo awiri achamoni kuti ngamphamvu. Nde Ronel anampanga kumfisi mkazi wake Kanaya kuti asiyire anthu ena ma business oyo asamukire tauni na yayikulu, chifukwa iye amafuna kuti azikachita scam anthu ambiri kumene. Nde Kanaya anavomeradi, anasamukira ku Atlanta, Georgia. Anayika pamene po chinyumba chawo, atagula chimansion, atalemba kunena kuti agula chimansion pamene paja kuchika chikuthwanima pamene paja. Nde ndidzi magalimoto dzobeba dzija, chinyumba, chimansion, chilichonse kuti koma anthu ndezi kuyenda. Kenako anayambisa reality show yawo, The Burns Family reality show chani basitu pamene paja kuchita kuti koma anthu awa zikuyenda. Nde Kanaya anayesera kuti akatsegule business yake yomwe ija ku Atlanta, Georgia, zomwe anagwirizana pameneno nkhani yonse inasintha. Anachoka malo onena kuti business imachita thrive, business nayo pambana kwambiri, inali masaluni anthu amene amadziwa nkumadalira kutseka ndikupita mdera lonena kuti samadziwa, sakudziwa kwa wina aliyese, akuyena ukayamba ground zero. Masaluni akewo, ma critic designs Kanaya anali kuti watsegula ndipo wakhala kwayendesa kwa zaka 20 zimayenda, chifukwa chonena kuti mwini wake anali pompo. Ndi apa wachoka wasiyira ena kuti aziyendesa, sizinalinso chimodzimodzi. Anali ma business okhazikika kupita malo onena kuti anthu sakwadziwa, anapeza kuti apanga mistake yayikulu kwambiri. Komanso koposaposa source of ndalama yawo iliyonse inali imeneyoyo. Mamuna uja samapanga COVID lina lililonse, olana anena kuti aiteni tisamukeni tipiteni ku Atlanta, Georgia, tidzikapangira business kumeneko, kapena ndizikapanga insurance business yanga ndikapanga bwino kumeneko. Inayonewa kuti inali yokufa nkale business iyo, panalibe chifukwa choti angapangire zimenezo. Ndipo tema project tinatili tonse tomwe timabadwa mwa mamunayo amatenga ndrama musaluni muja, nangasana kwatana naye no ali ndi access, akangokhala ndikaganizo kalikonse ka plan ndifuna panga zakuti amakachotsa ndrama business muja, amakachotsa ndrama business muja. Ndezonse ma flash life aja amaponya pa social media kumathwanima kuti anthu aziona ngati kuti wakuchita bwino. Zonsezo zinali za fake, chifukwa anthuwa analionera kuti akuzunzika ndi ngongole. Nyumba ija analengeza kunena kuti tagula chinyumba chimansion ndikuchiponya pa social media chija, sana igule. Ina nyumba yona utangolowa kuchita rent pa mwezi inali 6,500 pounds, ndalama zoti sanakwanitsa analibe. Anapeza kuti anali ndi ngongole yoposa $547,000. Anapeza kuti anachita declare kuti ali bankrupt, nkupeza kuti agulisa ma shares ena, ma assets ena a musaluni muja, kunena kuti kapena mwina angamakhale kubwinobwino. Chilichonse chikulowa pansi ndi amaopa kuti sono anthu social media ija tipanga bwanji, anthu anatizolowera kunena kuti ife ndeti tili pamwamba, anthu amakhalira kuti amikira kumapemphera kuti akhale ngati ife. Nkuzapezeka kuti business itangopeza kuti yamba kulowa pansi, Ronel kusintha kwamba anapanga modabwitsa. Anapeza kuti wapanga for the first time live yodabwitsa pa Facebook ndi Instagram, kumanena kuti banja lathu lusu kuti ndila perfect yayi, timafuna kuti tipange divorce koma taona kuti tilakwa, tili ndi ana, tiaganizire ana athu. Zodabwitsa zinoti Ronel wayankhula choncho zokhala bwanji. Kenako Kanaya uchaso wasitha, wayamba kudandaula kuti ineyo muzindipempherera zinthu zizili bwino, ineyo muzindipempherera. Anthu anaziwa kuti uyuyu anthu achilipo koma samadziwa kuti njani. Things in your life can change for the good or the bad overnight, literally. You know what I'm saying? And if you don't feel like you are a strong enough individual, some things may take you out. Pameneno zimazazindikirika kuti chani Ronel analata peza chibwezi. Kanaya ataona kuti Ronel wachita chibwezi, nayenso anapsha mtima, nayenso nkukadzipezera chake chibwezi. Ronel ataona kunena kuti
Kanaya naye wapeza chibwezi iye anangothamanga kupita kapanga file divorce pamene zinthu zinadani zinayamba kuyipa sopano. Kenako pa social media panasintha anasiya kuchita na posti aliyesa amangodziposta yekha kukasangalala kwa ikha. Nde Kanaya anapanganso posti ina uneota anthu mundipempherere ndili mundima kwa basi ndili malo andima kwambiri mundipempherere. Anapanganso posti ina. Kenako mu Oktoba anapeza kuti siku lina anali awiri ku nyumba ana anawapitisa mwachi bali kuti akacheze. Ku polisi kunafika phone kuchokera kwa Kanaya usiku kunena kuti ndamuombera Ronel, ndamuombera mamuna wanga, I think you wafa. Apolisi tikubwera konko. Apolisi kuthamanga kupita kumene kuchamene amakafika anampezanso kuti nayenso Kanaya wazatani waziombera wazipa. Pamene anthu iyi inali nkhani yayikulu kwambiri nangasi anali anthu ajonena kuti pawakapo awandezo wayendera awande usangalala kuposa aliyese chilichonse chonyezimira zikutheka bwanji kuti anthu anadzidzimuka koopsa kuti chakuchitika anthu anchani. Pamene nozimafufuzidwa peza kuti hayi ndithu anali mungongole yoopsa zosama flasha zija sizinali zawo. All business yo inalitasiya kuyenda itaiumiratu mamuna yanamukawa nkazi ndalama zonse sikuti sokukawa kukuti anazikawa nkupanga nazo za phindu amangoluza ndalama zonse zimauluka zonse zimathera kuti tigule ichi ndikaonese kunena kuti pa Facebook ndigule ichi ndikaonese pa Instagram pa YouTube nditani chilichonse chomwe amapanga fund chimango adyera ndalama panaibe cha nzeru china chilichonse chomwe amapanga. If anything anthu amene amawalirawo amene amaona ngati kuti iwo ndi akulephera nkumati ife titangokhala ini ngati ino anthu onda amene anali better off kusiyana ndi dani ndi Kanaya ndi Ronel. Anthu amangozuzika kumasilira kumatani pamene iwo munkuchepekedwa kwawoko amagona ndi mtendere usiku. Nde zimaoneka ngati kuti Ronel mene anampagira mkazi oyamba anamudyera chilichonse kumuthera chilichonse anali munthu osadziwa business osatana makhala ngati akadyerajera amathawa ukapeza mkazi wina onena kuti nayenso ali nka business ali ndalama kuti azimudyera azimusunga. Ndi apa panakhala ngati kuti atamudyera nkumumalizira Kanayayo pameneno amamutani amafuna kumusiya. Nde Kanaya pozalingalira pozaonano kuti mwina nthawi yonseyo anasanatseguke m'maso kuti kani munthu uyu wandikawa china chilichonse business yanga mpaka naye atayafa nkundisamutsa kuchoka malo amene ndikuwadziwa abale ndi anzanga onse alikonko kundibweretsa malo achilendo nkumadzamba kundipanga chiti nkuzanena kuti ndikukusiya. Nde zinamukulira dziko linamukulira kwa basi kuona kuti nditani. Of course choice yomwe anapangayo siyoyenerera akanatha kungomusiya munthu ngati unapanga ku business tikupambana amene anapambanira iyeyo akanatha kuyambiranso ndikupambananso kubwereranso kwawo komweko akanakangoyambiranso koma anapanga chisankho choyipa kwambiri. Anadani anamuombera kumupha mamunayo nkuziphaso yekha anasiya ana 8. Imagine ana 8. Nimeneyo ndi nkhani ya Ronel ndi Kanaya Burns. Ndi kungonena kuti tikamasilira zinthu tizikhala careful kuti tikusilira chani komanso tikamati I tap into your blessing tikuchita tap into chani zinzonera kuti sitikuziziwa chinthu ngati simukuziwa kuti chikuchokera kuti pena kumangotema mgayiwa wathu omweyo kususa nyemba ndi nkhwani kudya kukhuta ndikuyamika Ambuye kugona ndi mtendere wanu. Simukudziwa kunena kuti anthu ena zinthu amazitenga kuti zimachokera pati. Tizikhala oyamika, of course tizikhala anthu olimbikira ndipo tizikhala inspired by zinthu zabwino komanso at the same time teni tidziyenda mulingo wathu ndikumayamika miyoyo yathu. Zikomo kwambiri.